Ya está su pedido, mire. Sus Sí, tamalitos gracias. Sí. y sus Qué ricos. gorditas. Muy bien. Infladas. Sí, sí, Y sí. de acá van las gorditas y los burritos. Sí, todos esos son míos. Sí, una gordita de queso y una de rojo y un burrito de frijoles con queso asado, rojo y prensado. sabes que sí los vi ahí, pero no, es que yo nada más te pedí los tamalitos, las dos infladas, las dos gorditas, que es la de queso y la de rojo, y un burrito de frijoles con queso. Híjole, entonces me equivoqué. Pues sí, ¿verdad? Pues, así me entendiste. Sí, yo la entendí que Ah, de prensado y asado rojo y frijoles y la de rojo y la de queso. qué cara. No, no, pero pues no te apures, mira, ya los tienes ahí, ya, dámelos. Sí, me los llevo. ¿Ya Sí, que? pues sí, pónmelo, sí, mira. Oye, pues, ¿te imaginas? Y luego, pues para que no se desperdicien. Sí,